News and Entertainment Channel ni tini special koklamo. Tini chwng sukrubui, sukrubsugui silainani chaitogano Tiprasarok bahai khe yoksama mannai. O jorao no juda juda regional political party ni choba chwng Tripura hasteo nukha, kaisa IPFT, tei kaisa Greater Tipraland demand khainai Tipra Motha. Tabuk kok wngkha, borok tamni maliya abo borokni bepar. Tabuk Bharatiya Janata Party ni branch Jonojati Morcha tamo rwi mannai Tiprasano? Tai o jorao miyani, miya wngkha 13th December 2025 salmari Jonojati Morcha ni kaisa kotor kuk program laikha Agartala o, norok jotono sai mano. A jagao borok mwnang sir Advocate Horidon Debbarma bo join rwkha BJP o. Hwnkhe tabuk BJP o bini political membership status bahai abo to chwng saimaya kho, anyway twrwk twrwk silainai. Hwnkhe tabuk silaina muchungmani bini khuktwi a kok wngkha belai kheno kotor kuk. Tamo wngwi BJP o joining rwkha? Ha tai dophani kokno hama humu rohormaya khai, rohorya khai kok sanai borok gwnang Advocate Horidon Debbarma. Hwnkhe chwng abono tabuk tini silainai, tamo wngwi BJP o joining rwkha? Boni yagulo chwng tamo mannai? Jonojati Morchani wngwi bo tamo khai mannai Tiprasarokni bagwi? Sukrub sugwi, mukrub sugwi, paya swk logi tongnani bagwi koyo norokno, tabuk norok nai tongo live stream. Hwnkhe phaidi borok gwnang sir no chwng tabuk lamsogwi halaino, sir no puilano lamsogo khulumkha. Lamsogo khulumkha, tei TNB Entertainment ni bisingtwi ang joto nai tongnai takhuk bukhukno hambai rwo. Nwng je swngnani ano swngdi. Okay. Tabuk kok wngkha, chwng sai mankha nwng miya Jonojati Morcha eba BJP o joining rwkha. Asole khe nwng BJP o da join ri, naki Jonojati Morcha o da join ri? Abo se clear khaigradi. Jonojati Morcha khe kaisa branch. Mother hwnkhe tei BJP. Ang join khaio BJP o. Hwnkhe ang bo khoroksa born and brought up. Songbidhano khai English bai khai Scheduled Tribes. Hwnkhe Congress o khai Adivasi ST cell. Hwnkhe tabuk chini BJP. Hwnkhe man riwi Jonojati. Jono mane to men, men group English bai khai. Hwnkhe chwng men group bote joto group chwng. All human is one section. We are being human. One is men, another is women. There is only two types of group, I think. Ang agi bo kong sao. Phiyaba khoroksa buphani bwsa 8-10 jon phamung tongo. Bo chamung nwngmung uansukmung kisa kisa phalai aswk se bwle. Bai tabuk ang BJP naharmung uansukmung to sal kwdwngma dophani kok saka khoba khlai khe je mansak. Hwnkhe ang uansuk naimani je tabuk o Tiprasani somadhanno khlai manai Tripura government bo maiya, central government si. Hwnkhe tabuk chwng anchalik party pha khlai di, jesa pha khlai di, abono conclusion khai manai, solution khai manai sabo, hwnkhe central government in parliament. Je parliament o Rajya Sabha, Lok Sabha tei Rashtrapati signature rima pore, boido ain ma pore, abo manwi mano, wngwi mano. Haikhe chwng tabuk Tripurani je Tiprasarok jebabe o Tripura chikonsa aswk laibuma jotono gosina horo 184 jon raja chajak. Abo Bharat bai kwrwngma yagulo je sakni phano aini borok oro sokpaikha. Borokno twiwi je sana nang saka, tai ta kwtal khe ang salia, ang tabuk BJP, ang tabuk world ni largest group otha party ni kaisa adong wngkha. Hwnkhe ang sama kai mosi. Hamjakma bisingtwi bebakno chaitokha hwnkhe chwng aboni bwthai manwi mano. Hwnkhe ang uansukha, Tipra Motha tei thansa khai Tiprasani mungsa mungsa kaham tubano hwnmani, phiya ba oro naimani chwng kok bai samung bai Hindi bai khe, "Karta hai, karta kya hai, barta kya hai." Tamo saka, tamo khlaijak kha. Aboni bagwino naisugwi tongkha Mothani netritwni ADC ni sasonni simi 2021 chengmani simi tabuk sujak nai naikha. Naiwi ta nukjakha, nukjakha kaisa phano bongni khom khom khai, khom khom pala bokhori gwnang pala kwrwi. Kanino kasai bothai boslok bokhori chaya ja palano kai nok tangwi le. A nok phungsaino buisa baino thwikhe sogwi uri chai khimwi nok gurumsa khlaima hai khlainani abo hai lama se him tongo. Kok khai to thikno, jehetu chini bubagra se aroni bubagra wngkha khe ba double bubagra, kaisa khe hani bubagra, tei kaisa khe tabuk mothani bubagra, double bubagra. Phiya ba tabuk double engine ni under o tamo khlaikha Tiprasarokno? Ang teibo phano siring khe phano nasik tongkhamun. Tiprasani soi soi somadan wngnani motor bongni yapri, bongni steering gari gorokmani jaga sogwina moton bongni je khom khom kaile ang teibo sacrifice khaikun. Sacrifice matlab ang khai tongna nango, ang sai tongna abo ya. Phiya ba nasik naimani Tiprasarokno kotipoi byakti je borokno MLA snamkha, assembly o koyeksin tisai rakya. Bui senior, senior rok nukha kaisa gabok thango. Sudo kwtal kwtal simi table kalai khai kok yongla siplok bahar lai bahar lai khai yongla walai bahar lai. Sese meso khai nangmani bobo important porjonto sai maya. Bwtike koyeksin snamma apunto sai maya. Even borokni Tipra Mothani MLA khoroksano ang waisa print khai phano only porina simi si khai phano rw hai khe. Abo porjonto khobor kwrwi khe o MLA tabuk ang bai jogajog se narwkliya. Hwnkhe ang sanai ma khe, nwng nini Tiprasarokno omo hai jorao soi soi kubui kubui khai tongnai kwbangma ta konar kwlai thangbaikha. Romdi je Ogur Debbarma saraknai jat borok, omo hai borok konaro tabuk. Teibo tongo Advocate Binoy Debbarma song hai rok ain tain sijak borok konaro. Hwnkhe omo hai teibo tongo, ang aswk bumung saliya joto. Hwnkhe je khoroksa TCS officer retire, chini MLA Tipra Mothani bo tangwi tini silent thangkha, tangwi bo tini kase kubui asingwi sikjak lumjak kha hai kwmai ma thangkha. Hwnkhe tini je cherai cherai rok twiwi jeta bibhinno somoyo boyos maturing rok twiwi bachcha loke leke khelunga ma hai footballer, jemon footballer rok bo 46 45 laikha hwnkhe obsor manao. Hwnkhe cricket rok bo abo haino. Hwnkhe tangwi nini a tabuk kabaddi rokni army recruitment hai 17, 30, 35 bosor simi se wngnai hinwi naui MDC, EM, CM swnamkha, hwnkhe corruption mukto hinwi Tiprasa saka. Hwnkhe sao thansa hoka, thansa nwng tabuk Tipra Motha thansa wngkha ble? Ha? Nini Tiprasa rok 13ta assembly seat rohorkha. Nono rohorkha district council o bo khomota rohorkha. Aboni pore riwajak pha MP twi phika tam saka, "Hami aisa parliament MP candidate bana ke leke aunga, jo MP hoke parliament mein jake hela sakta hai, aisa hum candidate leke aunga." Bubagra, double bubagra. Bo sabni bubagra, Tipra hani bo bubagra, tei kaisa bubagra hwnkhe Tipra Mothani bo bubagra, double bubagra bo saka, "Leke aunga, jo parliament mein jake hela sakta hai." लेकिन आज तक हमने नहीं देखा कोई किसको लेके आया। खुद अपना फैमिली लेके आया, अपना बहन को, अपना छोटा बहन को, महाराज कुमारी जी, कीर्ति सिंह देवी को, जो त्रिपुरा का बारे में कुछ नहीं जानता है, त्रिपुरा का जो समस्या क्या है, वो पहले से नहीं जानता था, लेकिन वो कहाँ से कहाँ शादीशुदा औरत को लेके, अपना बहन को, परिवार, बहन को लेके उसने क्या समझाया? देखो, मैं हमारा बहन को कैंडिडेट बनाऊंगा, ये हमारा मोथा का कैंडिडेट और सिंबल होगा बीजेपी का। तो उसको बात मान के हमारा तिपरासा कोई भी कुछ नहीं कंप्लेन किया। हम तो पहले ही बोल दिया था, उसने जो कर रहा है, जो मैडम को लेके आया था, राजकुमारी जी को जो राज लेके आया, उसने पॉलिटिकल बारे, त्रिपुरा का इतना क्रिटिकल पॉलिटिकल समस्या बारे में कुछ नहीं जानता है, तो उसने जो उसको कैंडिडेट बना के पार्लियामेंट हिलाया, नहीं हिलाया, आप तो अभी तो देखा होगा, अभी तो 2 साल चल रहा है, अभी भी दिल्ली parliament winter season का चल रहा है। तो वो क्या बोलेगा? हिंदी आना से, इंग्लिश आना से अपना समस्या का खुद कह सकेगा क्या? कभी नहीं। ये सोचना गलत है। इंग्लिश लैंग्वेज है, हिंदी लैंग्वेज है, ककबरक भी लैंग्वेज है, बांग्ला भी लैंग्वेज है, कहीं भी गुजरात भी भाषा, पंजाबी भाषा अलग अलग है, भाषा में कह सकते हैं, लेकिन अपना जो समस्या के बारे में आप कुछ नहीं जानकारी नहीं है तो आप कैसे कहेगा, बताइए ना। तो तिपरासा में और तिपरासा ओरिजिन, तिपरासा मतलब वो भी ओरिजिन है राज परिवार के, हम उसको डेप्लिकेट नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि ओरिजिन से अभी उसने जन्म लिया, त्रिपुरा का हवा, जल, वायु, जमीन बारे में, सब कुछ बारे में, प्रशासन बारे में, कानून का बारे में जो जानकारी होता है, उसी तरह आदमी को कम से कम पार्लियामेंट में भेजना चाहिए था। लेकिन थी, भेज दिए थे किसको? बहन जी को। इसलिए धन्यवाद, आप तिपरासा को गुमराह कर रहा है, इसलिए हम बार बार आपको गिनती करता हूँ। आप मत समझना हरिजन देवबर्मा हिंदी नहीं आता है, हम भी आता है, लेकिन कई भी तिपरासा में बोलते हैं ये हिंदी ठीक नहीं बोलता, बोलूंगा सुनेगा। अभी मैदान में घुसेगा तब मालूम हो जाएगा मैं कैसा तरफ आदमी, कैसा इंसान है। इंग्लिश भी जो हमारे इंग्लिश मीडियम पढ़ के लोकल इंग्लिश बोलता है तो इंग्लिश में सुनेगा, अमेरिकन का जो डायलॉग कैसे इंग्लिश बोलते हैं वो भी सुनाऊंगा जरूर। अभी इंतजार में है, अभी मौका मिला, मौका सही सलामत से मिलेगा तो हम सही बात को कहूंगा। मत सोचना हम बीजेपी में ज्वाइन किया मतलब हम अपना आइडेंटिटी को भूल गया, अपने के खो गया, ऐसे नहीं, हम ऐसे नहीं। हम कोई किसी का बार्गेनिंग करके हमने कोई ज्वाइन नहीं किया, क्योंकि मोदी जी ने बुलाया है। क्या बुलाया? सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास, सबका विश्वास। हमने कोशिश करा है, प्रयास मतलब क्या? कोशिश। मैं कोशिश कर रहा हूँ त्रिपुरा का असली समाधान। कोई हमारा बंगाली भाई का भी समस्या है, कोई मुस्लिम का भी समस्या है, मणिपुरी का भी समस्या है, कोई आदिवासी में छोटा छोटा ग्रुप, गारो भी है, कोई भी कुकी भी, कोई भी रियांग, देबबर्मा, जमातिया, कोई भी सब ग्रुप का भी समस्या है, हर इंसान का घर घर में समस्या है। लेकिन इंसान पहले क्या जरूरत होता है? मान मर्यादा। मान मर्यादा मतलब इंग्लिश में डिग्निटी, मर्यादा, बांग्ला में मर्यादा, मर्यादा लेके हर इंसान जीना चाहता है। मुझे दावा के हमारे कोई जानकारी, कोई अच्छा शिक्षा पढ़ाई आदमी के दावा के आपने पॉलिटिकल बनाएगा, झूठा कह के गुमराह करके अपना hit, super hit film जैसा आप ड्रामा करके तिपरासा को ऐसा ऐसा करके रहेगा, हम घर तोड़ेगा, गाड़ी तोड़ेगा, ऐसा करेगा, ऐसा करेगा, ऐसा हुमकी करा लगाएगा। जो बीजेपी भी तिपरासा करेगा मतलब बांग्लादेशी हो गया, और जो तिपरासा, तिपरा मोथा जो भी करेगा वो सब असली तिपरासा का सही सलामत सही नेता। Kokborok khnadi. Norok tini Tipra Motha khainai rok BJP thangkhai, ba CPM thangkhai, BJP thangkhai ba Bangladeshi thangkha, CPM thangkha kok saya, tamo kok saya. Congress thangkhai norok amo khe Bangladeshi wngya. Tamo BJP Tiprasa thangkhai no ang aboni o kok khnawi se ang BJP joto number one ang dukho nang habo. Kon Bangladeshi? Kanun no approve koro. आप इतना जानकारी, इतना दमदार नेता नेतृत्व तो प्रूव करो, कौन कौन बांग्लादेशी आया आपको, पहले निकालो। Osoi osoi nangnwi Harijan Debbarma, norok humki, nok yakar ya, joto yakarnai, joto yakarna bagwi tiyar tongo. Nini simiya ha, rajani ha, rajani ha borok oso. कौन राजा का गणतंत्र में कौन राजा है? समाज में हमें बुबागरा मानता हूँ, इसलिए डबल बुबागरा टाइटल दिया। कोई लीडर भी त्रिपुरा का, कोई तिपरासा, कोई बंगाली लीडर डबल बुबागरा नहीं दिया, हमने आज दिया। महाराज को दो आप डबल बुबागरा, एक बुबागरा त्रिपुरा का जो समाज का जो था बुबागरा, दूसरा अब तिपरा मोथा का बुबागरा, लेकिन हर तिपरासा का बुबागरा अभी नहीं बन सकेगा। हमको जितना किया, हमारे तिपरासा का भी जो बीजेपी जो कर रहा है, उसके लिए खिलाफ में जो आपने जो तांडव चला रहा है, आप एक दिन सही साला समय में आप भी करेगा। आप जो जितना जितना गिमिक तिपरासा के जो कर रहा है, ये बहुत गलत है। इसलिए सुधरना चाहिए, आप लोग शर्म होना चाहिए। गुमराह में लेके तिपरासा को देखेगा, लास्ट ग्रेटर तिपरालैंड बिल हो गया, 25 तारीख जून 2021 हो गया। ऐतिहासिक में कौन नहीं कर पाया, हम करके दिखाया। खुम्बुलुंग में पैदल में मार्च किया, लॉन्ग मार्च किया था, उसमें क्या था जवाब है आपको? आप मेरा पास पेपर है, रोनाल्ड देबबर्मा का एमडीसी का जो राइटिंग पैड में दिया, उसमें चेयरमैन का सील लगा के पास, ऐसे ही बिल। आपने सोचा है तिपरासा का, तिपरा मोथा का लीडर बैठाया, तिपरा मोथा में जो लीडर है, जितना शिक्षा पढ़ाई में जितना है, कोई त्रिपुरा में ये नहीं है, ऐसे बोलता है। अरे बाबा, आपको उधर में इतना शिक्षा पढ़ाई में इतना है, इतना एडुकेटेड है, इंजीनियर है, अच्छा मेमोरेंडम भी नहीं बना सकता है। हमको देखाइए ना, ग्रेटर तिपरालैंड के मेमोरेंडम में क्या आपका मानचित्र में क्या लिखा या क्या दिखाया, आपने क्या कमेंट किया, क्या रिकमेंड किया, डॉक्यूमेंट में क्या प्लेस किया? आपने 23 तारीख सितंबर में जो chief election commission Delhi में आपका प्रतिनिधि को बुलाया, सम्मान किया, आपने जो पेपर सबमिट करके ये मेरा पास है, इसका जवाब आप दे दीजिए पहले। इसमें क्या है? ये क्या है? ये क्या खेल रहा है? इंसान को, तिपरासा को क्यों खिलवाड़ चीज बना रहा है? आप जवाब हमें देना चाहिए। आप चलो, चलो तो north eastern national TV चलो, आप अपना को बुबागरा, हाँ, राज परिवार घर में जन्म लिया, हम गरीब को घर जन्म लिया, इसे सोच के छोटा मत समझो। हमको बोला है तिपरा मोथा में, हाँ, हाँ, रहो, लेकिन रुपया जो जरूरत है, आप लो, लेकिन भाषण देना ने फील्ड में जाना के लिए नहीं मिलेगा। वाह, क्या अच्छा लीडर बनाया, क्या लीडर का सोच है। कौन सा भला, कौन सा बुरा, आप अभी भी राजनीति में, अभी एबीसीडी, अभी प्राइमरी का लीडर है अभी। बुबागरा आप सुनो, अभी भी, अभी यूनिवर्सिटी पास क्वालिफिकेशन का लीडर नहीं है। आपको डिग्री के बारे में नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ अब पॉलिटिकल का सोच में अभी भी, अभी माइनॉरिटी इंग्लिश जानते हैं, इंग्लिश में बैकग्राउंड में है, हिंदी तो आपको परिवार का भाषा है, इसलिए जानता है। लेकिन अपना तिपरासा का असली भाषा क्या है? कॉकबरक। कॉकबरक भाषा कहाँ से निकल गया, कहाँ से गुम हो गया? कहाँ से आयनाघर गुम जैसा हुआ? राज परिवार से कॉकबरक पहले गुम हो गया। कौन, किसने बांग्लादेश से लेकर आया? बांग्लादेश को राज परिवार, प्रधानमंत्री, ऐसा मंत्री किसने लेकर आया था? आपने अभी हमारा तिपरासा बुतो आता अभी सोचता है महाराज का रिजर्व किया इसलिए अच्छा, लेकिन हर तिपरासा के लिए क्यों रिजर्व किया? इसका मतलब क्या है? इसके बीच में क्या है? हम आपको पूछ रहा हूं, इसलिए बहुत दिन हम चुपके, चुपके, चुपके हम इंतजार में था। अभी हम सही समय में सही जगह में आया हूं। मैं बीजेपी हूं, हम इंसान को हो, कोई बांग्लादेशी भी मेरा इंसान हो, कोई बांग्लादेश का मुस्लिम भी मेरा नागरिक, संविधान में जो भारतीय है, इसीलिए हम अभी कहना हमारा पूरा काम है। हर इंसान के सामने जीना हकदार है। अभी आपका बाद में जो भी तिपरासा khnade, Tiprasa rok je BJP khlaikha na Bangladeshi, norok khnade, norok se swkang Bangladeshi paikha kha, Harijan Debbarma paiya. Ang tini BJP miya khlaikha hinwi ang ya norok paikha kha, norok BJP o alliance ni norok agino siyal Wngkha o nilo kwlaima hai nwng methai matlang agini nwng thangjak. Norok thangnai Bidhan Sabha Lok Sabha sabono vote di, sabono vote di. BJP poddo bo ori khana norok wng paikha, norok se swkang Bangladeshi. Norok je Tipra Motha member se ek number Bangladeshi. Aboni pore se bad baki rok se secondary norok sai mamung tongo. Abono kok tongo, bukhuk tongo hinwi sabi. Norok ta uansukdi, nogo aswk chuwak nungwi thamchi tungwi bihik gana simi hiru phunugwi nirbachito wngkha hinwi neta wngkha ta uansukdi. Chwng nirbachito wngya phano chwng sudu Tripura simi ya, nwng ano parliament pho nadi, Rashtra Sangho pho rwna madi, jodi kaham khe sai maya phano ang bo sai tongo, challenge hini bo sai tongo, direct tamsa khiri airport o sai tongo. Kento nwng ano tamo bukhuk bondo khainai? Tini nwng tamo gari bokhok rwna tamo ang ani nok hok kaitor ang santi khe tongmani, ang bo nwng Tipra Motha ang se pura raja proja job ekka ta ang se sabai kebo bai kok sanai kwrwi. Tini Pradyut, आप बताइए ना, पहले हमने आपको शिलांग में आप जब था, कभी कभी फोन करता था, अभी मेरे साथ बात होता था, क्या मेरे कसूर है? हाँ? इसलिए आप सोचता है, आप जो बोलेगा वही ठीक होगा। तिपरासा नॉर्थ ईस्टर्न जो 27 तारीख नवंबर में जो आप किया, ये भी पॉलिटिकल इशू कुछ नहीं है। जो नया पार्टी करना से आप घोषणा करना पड़ता है। Khwnadi takhuk rok, party kwtal khaikha nini naharmung tamo North Eastern ni, o borok demand tamo issue tamo abo se pori khwna nango. Khwna rikha kwrwi North Eastern je omo khlaikha Tiprasa tabuk butua swnamwi teisa hau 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 sa khwna dari ang sao. North Eastern committee duita jaga tongo ang. Kaisa bus bisin tabukno kok phaidi. Thani Kokrajhar-ni je Jabrala Musahari, 60-70 country o bo tongo. Rashtra Sangho bo permanent member wngjak, bini murti podno rijak in New York o. Ang kaisa nangkha number podno riwang bini. Sini nai borok. Nwng jodi thana musa ka ang May maso noro London o thana ka thangwi phaidi ang so. Ang North Eastern duita committee tongo, kaisa khe vice president tei kaisa general secretary. Tei kaisa khe borok Akhil Bharatiya Adivasi Vikas Parishad. Aboni National Working Committee, tai ICITP ni 17 jona bising ang Harijan Debbarma bumung portal 15 hojak to tongnai naidi. ICITP, aboni a songothoni national level o tongo. Ano sango bo rasi o wngjak, chithi potro naiya khe phaidi tlang thabi tabuk ang nokno proof khai mano. Tatal sawi dophano thoke liya, thoke na liya tai. Je mansak defense nai, BJP thangkana ang ta uansuk jeta ticket ni bagwi Harijan Debbarma aha kasu kubui buni khupui nungdi, omong nungdi, songdi. Ang aini borok de ain bai tongma hinai ta. Ani chief minister ang ono na ang rinai. Ani rajyoni process president na phiya ba ang sabai tongnai ba betiniya. BJP ni kaisa constitution tong de. Ang thani boi tongo. Nangkhai norok kai ang nono phunukgano, page to page pori khwnarwno. BJP ni constitution, rule and regulation tongo. Abono follow abo ang khlaiano. Tam tongba. Oro ani kebo sab sotru ya. Main chini sotru wngkha ignorance. Nini odhikar twi se nwng siya. Tini Tipra Motha saka, waisa Greater Tipraland, ang saka sposto khai di, Greater Tipraland ni map tep riwi memorandum naithok khai. Jodi nono maya khai, ang Tiprasa noro ao jengkha ka phadi, Rajbari phai nwng memorandum sipite kunu lawyer rok bai group khai pari diba. Riya ble? Ang le sijak se tongo. Phaidi tabuk si rohornai copy xerox no khaina wngya. Just now I am telling you. Ang jotono swnamjak. Ang memorandum kunu jatini biruddhe sijak tongkhai, ang abo phasi rang gosu. Joto Songbidan frame ni bisingo. Songbidan jodi Bharat ni Songbidan kubui hwnkhe kubui. Chengra hwnkhe ta sana kichu kwrwi kha, khaina kichu kwrwi kha. Phiya ba ang tabuk joto kokno joto sana tai ani abo jora liya. Tabuk ang tini wngkha BJP. World ni joto hlai larger number ba largest number ni kaisa adong wngwi bwchakha. मौका मिले ना मिले, मेरा तरफ से मैं कोशिश करके जाऊंगा। Aboni bagwino khajani takhuk bukhukrok norok tini simi no sisa se norok se Bangladeshi agent paikha abono bare bare ang muitu khairu. Norok se BJP le khlai kai Bangladesh ni agent Bipin Debbarma, ei je Bikash Debbarma Bangladeshi agent, tei kaisa soho Shopman, Derphutia, are atwiro bektigoto figure tasri Mamata Banerjee passport agency se. Honorable Chief Minister of West Bengal bini bwswk lok ba, Pranab Mukherjee bwswk lok. Bwsak kotor kotor, de tabuk chini mothani bo double bubagra ji, bini le koi phuk ba, bini bo passport 3 hoite 4.5 inchi hardly. Hingkai Reboti ji bai koi inchi difference no matro 1.5 inchi, 1.5 inchi singnai. Ekei jaga se. Hingkai bini poribar tei nai nai di, amtwi figure tigar twi pon dang khana kable. Amtwi hai bukami. Ordo sikito rajniti ta khaisidi. Susikito borok khe susikito moto kok sadi. Ha? Aboni bagwino nwng tabuk saka ADC bisingo saklai rwkha, ang bini basono khnakha. Tei kunu party no habya, mo gonotontro. Khna narwdi, Sonam Wangchukni pore ni serial ta phaikhe bubagra, मैं परमेश्वर को प्रार्थना करता हूँ, वांगचुक का बाद में आप कभी ऐसा में ना फंसे, इसलिए हम आपको अनुरोध करूंगा, क्योंकि Indian democracy world में अभी फोर नंबर में पावरफुल है। अभी नहीं हो सकते सिक्योरिटी का, लेकिन फोर्स का बारे में India second number है, चाइना के बाद रशिया, अमेरिका। आप जरा अच्छे से सोचो। हाँ, हमारा समस्या कैसा समाधान होगा? हम तो पहले पहले जो कितना बार कहा, आप तो इसको नहीं सुना। सुनेगा एक दिन, सुनना होगा। आप ऐसा झूठ कह कह के अपना परिवार के कथा का इसको हम आपको, क्योंकि कोलकाता रहेगा 15 दिन, शिलांग में रहेगा, कभी रहेगा शिलांग में 10 दिन, कभी अगरतला रहेगा 5 दिन, कभी रहेगा ऐसे, वहां पे रहेगा, वहां पे रहेगा। ऐसा नहीं चलना चाहिए। आप त्रिपुरा में रह रहो, 24, 30 डेज, 30 डेज, 330, 65 डेज आप त्रिपुरा में रह रहो। आप बोलता है जो सही सलामत है, ऐसे obo hai kothin jorao sei lorai khaimanai borok, omo hai borok se leader samnai tongmani, kintu sabno bo swnam, sabno swnam. NDPS case mansajarok, biyang biyang drug bebsa khai manjak phaijak jela hapjakrok, biyang biyang borok rokno tubui modkhor, gajakhor, omorok se bini leader. Ang abo chikon khaimaya, borok kaham se nang naio. Kintu borok dara se chwng tabuk akranto se, borok se hwnkhe jora nang sanai, Harijan Debbarma jora nang sanai. Ang bagwino jokhon Delhi obhijan khaiphuru sao, je Delhi obhijano somorthon khai eka bihik bwsano bazar tiklai phasung sanai, a cherai si bono hango bo, tabuk bo ang thani cherai, ani bwsani soman si. Borok tamo rajniti tamo khlai mano, bono MLA rok bo kok sai mano, bo tamo sima tong, bini degree ni bo siwano, degree da aro tongba, law o, ba nini assembly o, abo hai. Phaidi ang sao, mothani je kono lawyer bo advocate kwrwng phaidi ang bai debate khainani, bo bono twiwi phaidi. Even phaidi, nwng jon si gonje phai, I am ready. Double Bubagra, I accept your challenge. Hindi bo channel o torkor laina phaidi. Buddhijibi rok nai tongthun. Amo hai khe borokno phunuk phunugwi tini North East ni twi ang sao, amo nwng political game nini muchungmai khlaio. Nwng jeto 27 tarikho party kwtal khai khe tam khlaiba, party kwtal drafting khlai khe tamo na MN object sio. MN object ma saklaio. Chwng mwtwi khlai kha hinwi. Hwnkhe nwng abono kunu neta sa saka, tini Konok Chakma ji manwi mukhyamantri bo khe sa saka je, hamara ye drafting chal raha hai, bo saya ble keb sanai khe ble. Sudu nono saklangkha, bobo kaisa NDA ni kaisa sori mukhyamantri si. Ha? Ga nini o jaga o North Eastern thansa ni taro Tiprasa tongthokna rang khna siri tini. Tini ni swkang khnari. Hopung sapung rok reto suinai gani kok khiba tonani. Norok salsa lo jokhon lai photo sinai. Tabuk bo kwbangma no sao. Dogan phano salaio. Aw, Harijan Debbarma advocate saman thing tongo. Delhi thangkai dopha yogwi thana khe ang kha London thana lai tongo. London thang hin thana se koi mas thang sema. 1.5 bosor nangnai, 1.5 bosor hin thana kai. Ang raji tongo. Norok sare nana no rang ri Hindi dol thanglai sinai se London no. London jatra khai Tripura ni, Tripura sen somadhan kha. Ang London se thanai. Nwng le Delhi siko. Ang abono to Delhi o kok sanai maya. Khajani takhuk bukhuk Delhi o je program le bong lab kha tamo audition kisu borok rok. Je ang hai kona koni kwlai tongnai rok thangya rok nukjagwi khe abo malai budi kaisa kwtal mankha, gimik khlaina nai kha taisa, bwskango ADC tulai teisa, gari gura tei kotor kotor paina nangnai, even kormochari ni pension ni matter High Court bai dabreng rijak kha waisa no. Tomung musu bini bisingo riya khe, tai 7% norok bo ma mai khe marai hinjagwi se tabuk dodro baba go hwnwi dodro rima tohna bwjak kha. O rang ai khe bo tongo, ta khe boro phaiba. ADC no state government rajya sarkar rang rohya. Nwng ta khe tamo nwng biko busur rohya sasarak. Side mukhyamantri sarika, mananiya mukhyamantri sarika. BC sanmani, even Kherembar ni 25 koti sanmani, 30 koti rikha. Bwswk development khai duniya jo sai mano. Nok bara bo bising bising dalan tanglai, homok tanglai, bujiro nuktu. Je bororok wahan mojeng mwsaya, pogwi thangbai kha man tin le sai na sinai basan di phainai rok. Aprasangik Bangla hino bo aprasangik. Meaningless basan di phaio neta ta montri sakha. Tabuk khe borok wahan mojeng ni kok sa sasi salia ble. Ang dophani kok sapre ko wahan mojeng dong kok tei sanani kun dorkar tong. Ang wahan se saya hwnkhe ang tamo sanan dorkar, ang berema chai khe santa, ang chai tong phano mwchai khe mwchai tong srai kha. Ang tamo nono tok yathak samani punguk sama basuni sai tongnai ba. Abo to Tiprasano kaham kwtal sikar mani educated. Tini je engko Babri Masjid hai secretary pon bokhoknai hin tongnai rok, takhai tang bokhok male secretary achugwi tongkha bwle, bokhok yakarwi rw, o bokhok yakarwi a tola se montri hinwi tonglai khna bwle. Mo khnathon. Mo ang borokni birodi sotro saya. Bo ani jotono Tipra Motha khainai ani kebo sotro kwrwi ang wansuk khe norok khai ano sotro joto wansugo. Masa tongo pereng pereng. Saksano utkristo, CPM no amalo 10,000 ni chakri malo CPM ni cadre ni phaijak. Tabuk khai bo chakri thangkha ta khai pa bwswk kok sitra je bukhuk samani. Bini thani kunu singkok kwrwi kha, bo mane joto sika hai se dunia. Yang buma khang bwswk buini kha boino nokol tikhlaio. Eko tam buma khang humo bo kha. Bini buma khang aming bolong buma khang da na sinjo kungru buma khang bo aina kaham khe naitonla buitai nokol tikhlai chehara rong twi rok. Ha? Ang tini BJP join khlai kha hwnkhe ani kok phet sanai phaiya. Kohai kisu manwi chwng saimano seasonal chwng baksa fridge o daima tonwi ba tini waisa saimaya khai. Fridge o baksa daima tonai ta. Waisa bai no koi taka bai kai chai tongnani bok phat sanai bwle. Abar ang tini sanai ma khe takhurok bukhurok. Obono simi kha khlai di norok. Jodi no kebo BJP join khe Bangladesh norok swkang Bangladesh wngkha hori nong pore se tabuk. Norok khai sikok wngwi camouflage English bai. Chehara ba Kaisa ri khaklugwi, kaisa khe besagiri rok ri khaklo horo thama hai norok kha, tabo no tabuk alliance government wngkha. Hinkhe tini sao Tripura ta phaisa Tiprasa accord no chaya khaina khe Doctor Manik Saha, mananiya mukhyamantri kok bang khnakha, ang onek bar khnakha, ang aphuru BJP hai ang khub chajakya. ADC ni phuru Ashok Bhattacharjee bo Congress sabhapati bo sai tongkha, na Tripura te kisute ADC district council dewa jabe na, ako six schedule ya, seven schedule dewa jaibe na, seven schedule cha somoyo. Pheba Indira Gandhi loge loge no bono waisa bono dana satai khe Tripura Pradesh Congress sabhapati swlaiwi je gosinai na riwi loge loge no rikhe khaisi kable. Hingke tamni nwng o besara mukhyamantri bo khai tongjago. Bo bo jotoni bagwi no je ayang high command hodi khai kok khnai khai tongo. Nwng bono bahai kaisa kubui dos khlaiwi bo thangkai no lama ma kasu sinai. Jahate Tiprasa bari kaham haya bo berainani bini mukhyamantri ni daityo tongo. Hingke bono phung nwng lama kebengjak. Hingke norok khe sawi ADC bisingo ma habya. Ang bai sakalo obo kok kotor jeba sadi, nwng jeseba sai ang Tiprasa, tao rajtantro, chwng hamani chwng bwtwi khlai sai tonwi, nwng India bai agreement khai phuru tam swijak pori naidi. Nono tini simi ang yaphari kha. Ang thani copy tlang thangbai di. Hamai yang. Tlang thangbai di jotin kwrwng khe. Ang abo boy akare tabuk philong kha ang jotono bagwi rwno. Ang joto ready tongo. Onek ready khlaijak. Aro yapharikha, kaham haya khlaina bagwi tini sino yapharikha. Joto tam yapharkha, administration, nini force, joto kisu tongmani Tripura proshasoni joto yapharikha, governance rok. Nwng tabuk sai tongo, ang hothat khe yapharikha, me bubagra ho abhi Tiprasa Adivasi ka area, ADC mein koi dusra party nahi ghus sakega. लेकिन इंतजार करो, इसलिए बार बार हम कह रहा हूँ, परमेश्वर का हम प्रार्थना करो, मेरा डबल बुबागरा जी, आप सोनम वांगचुक का बीच में लिस्ट में ना आए, इसलिए हम आपको आग्रह करूंगा। इसलिए मैं बीजेपी जाना मतलब हमने देखा नरेंद्र मोदी जी जो कहा वो करके दिखाया, लेकिन जो सोचा मुख में कहा रहा है, इवन कोई भी धर्मों का वाणी, वो वाणी कितना साल हो गया, 5000, 10,000 साल, अभी भी सब आदमी नहीं जानता है। Kwbo Mahabharat ni kok phang to, Bible ni kok phang to, kok phang to, bwswk hajar bosor thang phano, tak bo obono class cholin tongo, malaiya. Obo haino bo tini saklai kha, bo tino, tini no poripurnota khai kheno kok ya ble. Tini Congress 60 sal ka, logbag 60 sal, kasa kaisa borok sason khai kha, borok josecha khlai kha. Kintu tabuk je new BJP rok joto prosason phaikha, tini je tam tam khlaikha North East no ang kisa saino Tripura kok sasinai tabuk. Tripura tam khlaikha, Tripura phaikha chini Risa no internationalize khlaikha, abo sabo khlaikha BJP. Ang khai samung bai naisi tongo. Hengkai Congress jora BM Hospital Maharaja ni swmai sika abo tini Tipra Motha yang pok thangkha. 1988 o, 1988 ni sorkar phaima pore kheno 1903 salo swnamwi 500 paijak Ei je Victory Memorial ta bumung to tongsi, tabuk tamo bumung wngkha, abono khe tamo nwng abo restoration bagwi norok insu muitu wngliya. Ang tabuk hako abono chwng sanai, obo to kunu keboni birodhi ya ble. Tabuk borok abono sana changya, sakni dukhai rwkhai se borok joto siya ble. Maharaja Bir Bikram Airport, jeta Congress ni khoroksa MP, MLA, chini tabuk Tipra Mothani president swngwi naidi, bo ano sai khna rwo. Bo saisika, omono Mahakobi Rabindranath Thakur ni bumungwi international airport khlaijak, international thangya hinwi prostab khaiphuru bo saisini MLA INPT ni. Bo sao, abo le bahai wngnai ba, abo ang gosi maya, saro saro bo tongwi maya hinwi sai khlai rak liya thangkha. Bo saisung dara aphuru o. Swngwi naidi BK Rangkhol sab no, ano sonman soro dakhai bo burang kha. Bo ani belai sir, ang bono sonman khaio. Hinkhe ang tak sanai ma khe, je BJP sarkar phaino tini rajani bumung sara duniya prithibini jesa phai phano, कहाँ में अभी घुस गया, ni swngkha kai Hindi sana kai, अभी तो अगरतला का महाराजा वीर विक्रम इंटरनेशनल एयरपोर्ट में लैंडिंग हुआ। Hini abo kai Hindi sanai sanai. International phai o sir kham ya, hinkha kai no American baja phai kana. Yes, this is the Agartala, the Maharaja Bir Bikram Airport. We have landed here. Bo ma sachinai ble. Nini itihas o sa registration khlaikha, BJP khlaikha, Narendra Modi ji khlaikha. Hingkha bini samung, ebo nini Boromura, Atharomura, Longtarai Mura, Kami Mura, jaha pe he, tabuk pha salai di. Cabinet o pass khlaisika, hatai kotor swnam nika, omok swnam nika, takhon nwng swnam sidi, nwng se swnam ya. Aga baksa baksa sadri tamnai, wanjwi rok se bumung slai becho. No, abo buino majra ta bini kaya kak tongo. Buino dosarop ta khaidi. Ang se ang. Ani bumung le tamo Horidon. Ang tabuk jodi no ani para bumung thaka khe Horidon Debbarma Chaudhary para. Ang Horidon Chaudhary para singse ble Debbarma kwrwi kha khe ba. Abo Chaudhary to wanjwi o Biman Chaudhary, Homok Chaudhary kwrwi diba? Ha? Somol Chaudhary, Badal Chaudhary, hingkhe ba buina o Tiprasa nare Horidon Chaudhary, wansa rok se bumung phari bai kha. Wansa pharya, Balaram Chaudhary, boroni age Mainangona bekti bumung thaba ang je pa khe tongma Balaram Chaudhary. A Balaram Chaudhary ki wansa rok thangwi Balaram Chaudhary para ni pharai riba. Abono niji se songsodon wngnani swkang. Chini simani tak phano ada kacha khajan takhuk bukhurok. Tabuk BJP khai khe khoti Bangladesh se kebo. Congress se kebo atwi tang saya kha, Congress party Tiprasa kwbang khai tong ble. CPM khai tong ble, borong sarita. Hingke nwng je Bangladeshi ni tak sai, je sai tongmani, nini abo to bukhuk mukhuk rochok si. Nwng Agartala phaikhe kok sa sarak, Bajahating na phaikhe sa sarak, Udaipur thangkhe sa sarak ya. Aro khai nwng swi khe nai khe, saichung kwnwi phre khe, lepha lepha nang aro saichung kwnwi phre, "Ei Bangladeshi so, tomar ite jinis koto sising da, ei Bangladeshi oto sising da, ke Bangladeshi ke sodesi, tomar tar gaye ki lekha ase?" এটা তো আইন বলবে, সংবিধান বলবে, তোমাকে বলে এইভাবে উস্কানিমূলক, হ্যাঁ, জ্বালাময়ী কথাবার্তা বন্ধ করাই ভালো। ভালোবাসার মধ্য দিয়ে সমস্ত কিছু সমাধান করা যায়, কিন্তু ঘৃণা, হিংসা, নিন্দা, এই মারিয়ালো, কাটিয়ালো, ভাঙিয়ালো, পুড়িয়ালো, এই সমস্ত এটা হচ্ছে ক্রিমিনাল কাজ। ক্রিমিনাল, নতুন প্রজন্মকে ক্রিমিনাল শেখাতে যাইও না। Ang onurodh khaio, मैं आग्रह करूंगा बार बार बुबागरा को, आप जो कर रहा है, एक दिन जो विकास मंत्री जी कल बोला था, वो तो बहुत दिमाग में चढ़ गया हुआ, इसलिए कहा है, क्या कहा है? वो जो पोल्ट्री जैसा हम भी करूंगा, क्योंकि कह सकता है, बीजेपी भारतवर्ष का नहीं, सारा दुनिया का सबसे बड़ा पार्टी है। तो त्रिपुरा में जो चल रहा है, मन का बात में गाड़ी भी तोड़ेगा, इंसान को भी मारेगा, बीजेपी समर्थन भी करेगा, बोलता है तिप्रासा में प्यार करते हो, तिप्रासा हम जान दिया सकता, वो भी तो तिप्रासा है। अधिकार है तो गणतंत्र में निर्दल प्रार्थी, निर्दल का कैंडिडेट भी होना इसको प्रोविजन है। तो आप कहेगा एडीसी में कोई पार्टी नहीं घुसेगा, ये आप मूर्ख, ये मूर्ख, बुड़बक का बात है। आपने बहन को जो एमपी बनाया, पार्लियामेंट क्यों उठाया? जवाब दो तिप्रासा को। हम हरिचंद देवबर्मा कह रहा हूं, उसमें कह रहा हूं, ये माध्यम से, चैनल का माध्यम से, यूट्यूब माध्यम से आपको पूछ रहा हूं, जवाब दो। कृति सिंह जी, आपने तिप्रासा के बारे में क्या जानता है? आज पार्लियामेंट में क्या क्या उठाया, क्या डॉक्यूमेंट सबमिट किया, क्या प्रोपागेंडा दिया, क्या आपका जो एमपी का फंड साल में कितना मिलता है, आप तिप्रासा को बोला? कोई न्यूज मीडिया में आके बोला हमारा एमपी डेवलपमेंट के फंड महीना में, साल में 5 करोड़ मिलता है, ऐसा करोड़ मिलता है, आप बोला? कुछ बोला? कुछ नहीं बोला। तो कुछ नहीं बोलो, क्यों नहीं बोलो? साफ साफ बोल दो। ऐसे कहाँ पर क्या करना, आप तिपरासा कहाँ पर क्या क्या अनडेवलप जगह में है, उसमें करना पड़ेगा। नहीं, तिपरासा नहीं, आप तो तिपरासा का एमपी नहीं, आप त्रिपुरा का हर नागरिक का एमपी है। जहाँ पे जरूरत आप उसको लगाए ना, खुलम खुला बोलिए ना, प्रोटेस्ट लगाए ना, खुलम खुला बोलिए ना, कहिए ना। इसलिए हम ऐसा कहूँगा आपको, आग्रह करूँगा, हम आपको ऑर्डर नहीं, आग्रह करूँगा, आपको हम आभारी करता हूँ, सम्मान करता हूँ। I honor all of you, your family members. My father was a personal, means a security man था, इसलिए आपको मामी के पूछो, आपको मामी राजमाता जी, विभू कुमारी जी को पूछो, मेरा पिता को लेकर आया था, वो देखा है, और मेरे ससुर का ऐसा army first Tripura राइफल का पूछो, हम क्यों खामखा आपका साथ विरोध करूंगा? या तो महाराज, हम तो कभी कभी हमने पहले कहा था, जो राजा प्रजा इकट्ठा होगा, हमारा मांग मकसद पूरा होगा। हमने पहले कहा था मीडिया में, लेकिन हमको आप क्या किया? कि क्या किया आपको? हम तो सही रास्ते में जाने के लिए कह रहा है, कह रहा था। लेकिन अभी तो हमने तो मौका मिलेगा, एक गान है दिलवाले और फिल्म में, मौका मिलेगा तो हम भी बता दूंगा। ऐसे ही हम भी अभी मौका मिला है, बीजेपी का जो आइडिया लेके हर बीजेपी, क्या बंगाली, क्या पंजाबी, क्या बिहारी, क्या मणिपुरी, हर इंसान का कोई कमती कीमती ना हो जाए, सबको साथ सबका विकास होना चाहिए। इससे सोच हमारा दिल में है, इसीलिए हम सही जगह में सही समय में आज हम अर्पण किया। हम इसलिए बीजेपी के जुड़ना मतलब मत सोचना हमारे चेहरा को भी हम फेशियल लगा के थोड़ा चेहरा, लेकिन को तो केंद्र आवाज तो नहीं कर सकेगा। इसीलिए हिंदी में एक जो बेंजारन फिल्म है, इसमें जो गीत था, दिल नहीं बदलता है, क्या बोलता है? देश बदलता है, देश बदलता है, लेकिन दिल नहीं बदलता है। लेकिन इससे के मतलब हम नहीं कहूंगा, तिपरासा का बारे में हम कुछ नहीं सोचूंगा। अभी बांग्लादेश हो गया हरिजन देवबर्मा, आप मुझे कहो, आपका जवाब हम कड़ी से कड़े जरूर सुनाऊंगा, क्योंकि आपने पहले ही बांग्लादेशी बीजेपी, मतलब आप तो बोलते हैं त्रिपुरा का बांग्लादेशी, ऐसा मत कहना। पाताल कन्या जी मेरे बहन को हम बोला था, जो उसने बोला था बांग्लादेशी गो बैक, उसी टाइम में हमने बोला था ऐसा मत कहो, ये मुंह का बात है, काम का बात नहीं है वो। कानून का बात करो, सही संविधान का बात करो, अधिकार बारे में सोचो। ये बांग्लादेशी गो बैक, कौन बांग्लादेशी है? बांग्लादेशी जो आया है, वो लोग तो कोई मुसीबत में फंस गया, तो वो तो मेरा भाई है, बहन है, इसलिए हम सोचा है। पहले भी हमने यही बीजेपी के ज्वाइन का पहले भी हमने बोला था, बंगाली मेरा बॉडी होना से तो हम तिपरासा होगा, आत्मा मिलके रहना होगा, भाई बहन जैसा। क्यों बंगाली, क्यों पहाड़ी, क्यों पंजाबी, कोई भी है, हर दुनिया का इंसान में हम दोनों तरफ देख रहा हूँ, एक तरफ औरत और लड़की, दूसरा तरफ लड़का मर्द, ऐसे देखता हूँ, तो कोई फर्क नहीं। इसलिए मैं, हम, आप सब मिलके ang Kokborok sana muchung, tabuk Tiprasa rok se phaidi. 2027 o mukhyamantri nai samani, nwng tabuk ni 13 jona MLA soho, joto MDC soho, joto BJP, orthat CPM Congress mukto Tripura phaiwi chwng joto Tiprasa BJP wngwi aphuru jodi no Modi tamo khlainai ready. Modi ni bwkha bosai da sapana se sine sabla bo. Hingkhe bo kha bo khai bo tongo. Hingkhe baksa baksa ऐसा नहीं कर पाया, इतना दिया, इतना का कुछ नहीं किया। अरे बाबा, कांग्रेस ने 7 साल ज्यादा जो किया, अरे 10 साल में कैसे करूंगा भाई? अभी तो बहुत जमाना है। रास्ता बीजेपी का पहले जो कार्यक्रम क्या है, कार्यकारी रास्ता, कम्युनिकेशन, दूसरा क्या है, बिजली, पानी। बिजली नहीं तो पानी कैसे आएगा? Boring water supply कैसे मिलेगा? अच्छा पानी कैसे खाएगा? अभी त्रिपुरा में तो लगाया है, कितना करोड़ करोड़ का आज खर्चा करके बिजली का बंदोबस्त गांव मोहल्ला में दे रहा है। और एडीसी में तो अभी तो सत्ता पक्ष में तो नहीं है, अभी तिपरा मोथा है। एडीसी का कानून मुताबिक जितना दफ्तर है, joto doptor ma to share money, share fund, share सब कुछ तो एडीसी को देना पड़ता है ना। तो कौन चला रहा है? ब्लॉक कंट्रोल कौन है? सब तो मोथा का आदमी कर रहा है ना। तो आप बोलता है रुपया नहीं देता है, तो आप बताइए ना, माननीय मुख्यमंत्री जितना फंड फ्लो दे दिया, आप लोग सही सलामत से खर्चा नहीं कर पाया, इसलिए फिर भी बोलेगा। आप तो बोलता है North Eastern thansa, बाबा आपका North Eastern thansa 24-25 एमपी लोकसभा का और राज्यसभा का जैसा आठ आदमी एमपी, आठ एमपी है, उसमें जो नॉर्थ ईस्टर्न का जो अस्थापन में हुआ था, उस टाइम में कोई भी पांच एमपी था? कौन पार्लियामेंट में उठाएगा आपको? और आपका नॉर्थ ईस्टर्न थानसा का आपका हकीकत क्या है? आपका नॉर्थ ईस्टर्न का जो मांग क्या है? आप गौर पर लगाइए, पिलर लगे चार कोन, चार तरफ से चार पिलर, लेकिन आपका कोई इसको बाउंड्री भी नहीं दिया, बाउवाल भी नहीं दिया, कुछ नहीं दिया, रोप भी नहीं दिया, आपका अंदर भी कुछ नहीं है। तो बोलता है हम थानसा तिपरासा को बुड़बक बना के फिर भी एडीसी में दूसरा को, हाँ, करप्शन सिखाएगा और क्रिमिनल सिखाएगा, ऐसा ही चल रहा है क्या? इसलिए मैं आग्रह करना चाहूंगा, डबल बुबागरा, अभी आप तो डबल बुबागरा है, डबल इंजन जैसा आपको डबल बुबागरा, मोथा का भी अभी बुबागरा और त्रिपुरा का भी बुबागरा, एडीसी का बुबागरा। अभी तो जो बात चल रहा है एडीसी का बुबागरा, एडीसी में घोषणा देते हैं। आप कौन सा संविधान में बताए तो कौन सा संविधान का आर्टिकल में बोला है कोई पार्टी का जगह कोई दूसरा पार्टी नहीं जा सकेगा? डेमोक्रेसी में इंडियन का संविधान में कौन सा आर्टिकल में आप दिखाइए, प्रूफ कीजिए। हाथ है सबको, कितना दिन आपको हजम करे? आप भाई भाई को मत मारना। कोई भी खून दो तीन होगा, आप भी वंशों का बीच में जाना पड़ेगा। हरिंद्र ब्रह्म कानून में बोले प्रधान और कोई मुख्यमंत्री भी नहीं बोला, ये कोई प्रधानमंत्री भी मुझे नहीं बोला, कोई बीजेपी कार्यकर्ता मुझे नहीं बोला, लेकिन कानून बोला है। आप अभी बीजेपी आदमी को कोई दो चार खून हो जाएगा, बाद आपका लिस्ट सोनम वांगचुक का बीच में जाएगा। तो बोलेगा हम तिपरासा लड़ेगा, लड़ के दिखाओ, लड़ो। हाँ, कानून बारे में कुछ नहीं जानता है। हाँ, आगे पीछे क्या है नहीं सोचता है। हाँ, घर घर में बैठे लोकल मीडिया में, हाँ, बात कहे कि हम दमक ऐसा बोलेगा, ऐसा बोलेगा, पैसा कमाएगा, चैनल बनाएगा, बनाओ भाई, ये तो अच्छा बढ़िया बात है, आपका हक है, अधिकार है, करो। लेकिन सही, bobo bo kubui, bobo ereng saimya oi ta himdi. Tiprasa thansa wngthun, BJP ni thansa khe tam tongkha ba? BJP joto ta Tipra Motha phaisri, Narendra Modi ma chwng tabuk khai, chini Tiprasa songojon chwngno asugwi sanai di, chwngno niyai bichar risidi, sotik lama di bank sidi, phaidi ang jotono chini Tiprasa je tam doklok joto tabuk ang 13 MLA tei bad baki joto phaisi nangkai agami 28 khe CPM kwrwi kha. CPM mukto Tripura, Congress mukto tongwi tong rakha, Congress bo mukto wng sinai. A somoi kaita Modi ji, BJP ji khlainai. Yango dui noka kajak, Congress bo yang kajak, yango risa narwkjak. Bwrwi sindalok sese mese khunungo. Even norok saida man Germany kaisa mata hari. Ang norokno channel so, ang norok ta wansuk boi poriya hwnwi. Germany Second World o kaisa mata hari bwrwi kaham. Emon bo chalak khlaiwi thangwi Germano omongno somongno khaina sese manjakha pistol guli kothai ses wngkha bwle. Nijino kunu dino clever ta wansukdi. Ang Harijan Debbarma ang le nongthor nang sarong. Ang Tiprasani achaikha ang bukho tekto mankha. Phiyaba ang wansukha. Dopha dopha hinwi salai ancholik party phalai teibo solakhai Jamatia, Koloi, Debbarma, chikon chikon songkino ta wansuk phai. Abono bwkha kotor phaidi, sara prithibi warma sini bwkhano kuar phaisidi. Joto borok bai kaham naidi. Abo hwnkhe se sabka saath sabka bikas ni word. Hwnkhe tini borok saono biko borok issue khaimani 2014 khaimani tabuk Modi bo khaimya. Babare bwswk bosor wngkha ba 11-12 bosor se running ble. Hwnkhe tei 40 bosor kori kok dodino o BJP jodino kaham khai khlai thangkha chini borok thang khe. Tripura ni bagwi to ang to taibo sa to pas paya khu. Ang obo BJP phwrwngjak samaya ang to nugwi tongo. Ang agi sai paijak, wng tini bichar ni sai paijak, Tiprasa ni kunu kendro montri wngya khu, parliament rogo ba kunu wng thapano montri wngya khu, tei rajyopal wngjak khu samani. Ang o tini bichar ni sajak. Kintu tini rajyopal khai rikha, Rajbari ban borok no. Ha? Ebo Padma Shri, Homok Shri, koto puruskar rikha. Train ni lama khai rikha, Mizoram hai jaga jekhane gari bai mang hopung song thak tongmani, tabuk train bebosta kha, plane flight bebosta wngkha. Bibhinno jagao tini omo khe North Eastern o borok mokol khlaikha. Agi Congress 60 bosor tam khlaikha. Congress ni jamana o Tripura, Tiprasa jora Congress khai tongnai Adibasi Congress. Phaibai sidi norok. Aro tongwi Kamichang bura o bwthai bo kwrwi kwsa buphang sing bwlai sing homo mo mwrwgwi norok jibon bura wngkha mungsa wngla borok sa phai sidi. BJP nang bagwi daglam khula khai tongkha phari sabka sath sabka bikas. Je jaga nono buirina bagwi yak phel tongo o jaga nini tam tam nang nwng se thangwi sai sakai paikha. Bupha sai tongo ani bwsarok phaidi nong tam nang khai nwng sai tongni. Phiya ba nwng oro khai sai tongo Bubagra ko nahi jante hai Modi ji. Khakla bui sai tongo Amit Shah ji nahi jante hai yang sai tongo bwswk khe 15 lakh Tiprasa. Bising sai rikha bo. Census wngya bo 21 ni sai maliya bo. Onumanik Bharat borso ni songkha, jonosongkha bwswk tabuk taklai lekha kwrwng khe ang kha khaio 149, 48 koti wngkha tabuk. Wngya khe 150 koti pasai gano. Aboni sason khai tongnai, bini army ni songkha bwswk, prosason ni songkha bwswk, tabuk satellite jug, bwswk tamo thangkha. Nwng se thumui tongbai khe ble, tini je ang obono sataya phano saja phano yak tisarwi silai twi gwnang phan thumui twi phebekha. Nini aboni agreement khaiman bisa lai thang tongkha prai. Tamo mankha borok tak phase rang sokphaiya, kono kisu khlai manya. Rang rohorma porjonto je borok abono master gosra manya borok, plan swnam manya kho, submit khai manya kho, khai baksa khaikha, baksa khai manya kho, group group. Aro sisi mota moti kok banglaijak ang khnakha. Even aboni bisingo tabuk baksa baksa chwng khaibai manya ta khaipainai so. Nwng je silai tubui se kaham khe alochona khaiye, pradhan montri, montri rok bai aswk malai se nwng Amit Shah se malai se kaham khe bujok manya hwnkhe tabuk nwng oro tei sakha ba MLA, MP chanani bagwi khatung tongnai rokno ang khulumbo norokno khaithani jak. Nini right tongo, khai mano. Nwng santi, santi, norok je tong kwchang cha kwchang phaima belai welcome. Nwngno quarter government rikha, sanman rikha, belai rikha, kaham khlaikha. Bes, tini Naga NSCN international se thangwi Japan rogo, Tokyo rogo, India ni Prime Minister rok se thangwi malaima aswk khe ma tongo se international recognize borok. Borok se tini ma mankha, kunda mankha maliya bwle. Aboni bagwi no chwng akas kusung kople, nwng Songbidan ain tongdi, Songbidan ain. Congress rok tam khlaikha, khomota kwrwikha Songbidan. Songbidan dekhao, o public ke thokao. अभी स्लोगन नया होगा, बीजेपी का स्लोगन होगा। कांग्रेस में क्या बात कर रहा है? संविधान दिखाओ, पब्लिक को थकाओ। लेकिन मोदी जी संविधान नहीं देखा है, संविधान पर लिखा है, अभी उसको कार्रवाई करेगा, कर रहा है। इसीलिए हमने बीजेपी के साथ जोड़ा है। हम जो बीजेपी सेंट्रल का जो है, अभी जो त्रिपुरा का मुख्यमंत्री वो भी अच्छा शिक्षा पढ़ाई में है, वो समझता है इंसान को रूप में डॉक्टर का प्यार, डॉक्टर का दिल बहुत नरमी होता है, हर इंसान प्यार करे। इसलिए हमने देखा है हमारा माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर माणिक साहा जी, वो अच्छा आदमी, वो सोचता है सबको भलाई के लिए सोचता है। तो कभी का हमारा तिपरासा, तिपरा मोथा बोलता है, हमारा तिपरासा एक और वो मुख्यमंत्री, वो बांग्लादेशी रुकावट किया, kebengkha, bo bahai kebeng manaisa, maya, abo amtwi khe norok, o jemon Tripura ha seklaijak kha, sabai amra Bangali. Amra Bangali rok saka borok dress twi andolon khaima nukha. Gonotontro, Congress ni bo seba dol tongo, kuphur kuphur chumlaiwi. Wngkha RSS ni bo tongo, wngkha tongo, bongni bo RSS rokni dress kanwi. CPM bo tongo, Shanti Sena, khaki tola khai saka hwnkhe problem, tupi hwnkhe darga tupi hai kwrak kwrak kosom. Hwnkhe jotoni tongo, nwng tini amra Bangali Agartala 200-250 jona borok abdi khe borokni human right tongo, bongni democracy right tongo, borok khlaima bai se sese mesa khai tanglai khe kok banglai khna bla. Sese mesa khai Tripura ni chini double bubagra se. Ei Tripura ka malik kon hai? Bubagra hai, Agartala ter. Gonotontro o nwng o kok samani abo songbidan bai gothokya. Jora laikha nini abo. Paithangkha, nini rajporibar, nini nana Thakur, Kanchanpur ward dibi ne sob diya. उसका दिन से मर्जर एग्रीमेंट अच्छे से पढ़ के देखो। कुछ आदमी हमको बोलता है, अभी हम फाइट करेगा कोंचाबारी में, तो मर्जर एग्रीमेंट इसको जालियाती किया। अरे बाबा, राजतंत्र में प्रजा का सवाल, प्रजा का जो जानकारी आपका जानना के लिए कोई जरूरत नहीं है। राजा जो लिखेगा, जो कहेगा, वही सही आप प्रजा को मानना पड़ेगा। इसीलिए कानून सही सलामत ना जानते कुछ अगर बगर मत करना। मैं तो आप बीजेपी ज्वाइन किया, हम बीजेपी हमको काम में लगाएगा तो हम करूँगा, लेकिन एक लगा इंतजार करना पड़ेगा। क्या करूँ, क्यों का काम नहीं तो लेबर तो लेबर का काम तो मालिक काम ही नहीं लगे तो हम तो बैठ के देखना पड़ेगा, काम जो ऑर्डर मिलेगा काम करूँगा। इसीलिए हम बीजेपी होके तिपरासा मैं नहीं हूँ, मैं तो ऐसा होगा कभी नहीं बोलूँगा, क्योंकि हमारे जन्म जन्म तिपरासा होके हम जन्म लिया, हम तिपरासा ही रहेगा। लेकिन बीजेपी पार्टी हम करेगा, इंसान इंसान रूपे इंसान हो, क्योंकि कोई भी मंगोलियन दोस्तों, कोई भी कोई द्राविडियन, कोई भी मंगोलियन, कोई भी आर्यन, ऐसे ही बार और किया। जरा ज्यादा धर्म भी हो सके, आपका सूझ भी, खाना भी कोई भी ज्यादा ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन हमारा इंसान को प्यार करना ही हर धर्म में कह रहा है। सनातन धर्म में क्या क्या कहा है? सनातन धर्म का जितना थ्योरी रहा है, सनातन धर्म में क्या कहा रहा है, कृष्ण ने क्या भागवत में कहा है, हम सब पढ़ा है। महाभारत में क्या क्या, कैसे फाइट हुआ, कैसे लड़ा है, सही सत्य जहाँ पे नहीं रहेगा, जो भी अच्छा अच्छा कहना से नहीं होगा। और झूठ कह के, दबा के कोई किसी को नहीं रखा। कि ये पृथ्वी का सबसे मालिक एक है, वो सृष्टिकर्ता है, वो है। लेकिन मैं नहीं हूँ। हम तो जैसे पिलग्रिम्स इंग्लिश में बोलता है, हम तो Kokborok में nograi chwng phaikha. Koidin tongnai, tini jeswk gwnang phano jeswk kwrwi chwng saikha. Recently, tini bwswk naithok super hit Dharmendra, bini jora phaikha 89 bosoro ma thangjakha. Dhon dulot, poribar, bal bachcha sob pora. इसलिए हर इंसान भलाई के लिए हम सोचना बहुत अभी समय आ गया है। इसलिए लड़ाई झगड़ा छोड़ो भाई, अच्छा सोचो। Tiprasa, Tipra Motha करेगा, Tipra का अच्छा भलाई के लिए वो आदमी अच्छा सोचेगा, बोलेगा, ऐसा काम नहीं होगा। Ang bai khajani takhuk ang Kokborok sana muchungo. Kokborok sana muchung mose. Chwng sak sak bai sak sak bulaima tongma bondo khlaidi. Ang abono agino saka, chini je double bubagra Maharaja Pradyutni uansukmung bai salsa kintu bo nangkha uansa Tiprasa bwtharinai, nangkha Tiprasa bwtharnai, obo kintu ang samani nana nang salsa bo nangwi kheno jodi nangkha khai. Salsa BJP khainai rok usuk tongmani borok bo nangkha khai. Sorkar prosason yak khomota nawi jesa pha khlaiwi borok bo nangkha jokhon jokhon challenge khlailaino, jekhane meeting thangano borok nangkha lama odeke charidigi army fit khaina khai tano basi khai aro attack khaina phai charidigi kasu basini tama sinai ble thwilaini sabo nini kungthai banam laga Tiprasa ka piyar jo mohabbat ke baat kar raha hai ye jhooth galat, aisa message, aisa galat message mat phelna. Abo hai chaya kok rokno ta sasitun. Ang khlai, main agra kotor bubagra, bubagra, chup. Aap itna ADC mein Motha ka bina koi nahi ghus sakega. ऐसा कहना बहुत गलत है। इसलिए हम आपको अनुरोध करूंगा, कभी ऐसा मत करना। इसलिए हम सबको मिलके कुछ ना कुछ करूंगा, मिलके। हम भी अच्छा सोच रहा हूँ, आप भी सोच रहे हो, सबको अच्छा को, हर इंसान को, हर जाति को, हर पब्लिक को जानकारी करने का मौका दीजिए। Ang kok sai tongo, kok heno tongo do. Hingke aboni bagwi no ang koijao nong thani norok tini Motha khai hwnwi chwng khaino Sodi Singh thaka, jara Motha khai kheno bidesi rok hwnwi amtwi rok uansukma rok nono bwkhang huikiri. Kaham bo jotono phainai, twi kwchango se phaio, twi kutungo abo thakya khajani takhuk bukhuk rok. Ang niji obigota wngkha. Bobo hamjakma kok tamo ba? Hamjaknai borok nakarwi mano, khalogwi mano, saksaiwi mano, bebakno kaham lama phunugwi mano. Hamjakgo hwnwi soi thaprai tongkha. Hamjakgo hwnwi prem khlaiwi bwrwino bwtharwi rwikha, totra sebwi twlang thangkha. Abo bai ya ble. प्यार का मतलब एक तरफा प्यार नहीं होना चाहिए। मैं प्यार, आप भी प्यार, प्यार में प्यार सब कुछ मिल जाता है। Abo hamjakma bai bebak se wngwi mano. Abo chwng wanjwi Tipra hiya oi tabuk chwng hamjaklaiwi chini je kerong raida tamo tong, swbai sukrubwi yapri saka hwnkhe jorao ma khalongnai, karon chwng le sob somoi se central birodhi. Bharat swadhinota bai jugmano wngma tamo khe Tiprasa rok CPM. Tripura no Jawaharlal Nehru Sixth Schedule, Seventh Schedule provision tongo, Assam o jukto khe nehma se andolon khai sabo kasu ba. Nini Tiprasa ble sabo bul khlai kha. Wanjwi rok nini ha kebo nong tani Tiprasa no tani oro dokhol khe bo proman tong tong kwrwi ble. Chwng chini siyangmani bagwi wngwi tongo. Ang bagwi chwng BJP, Congress chini kebo ariya. Chini odhikar twi chwng siya, English bai khe sil sila hamara odhikar ka bare mein hamare aadmi abhi bhi silsila hai. Siya, aboni bagwi nini odhikar no srai srai wngwi rwsika. Aina abo bwsawi nini oro tamo tong kisumu rang kha naigra sidi. Osoi nogo asugwi bono hamya, bono hamya, mwtwi, mwtwi sai tongmani sikla education tongmani nwng sak sakno uansukmani la, nwng saka khoroksa bwrwi, ani mwnwi, ani manwi mwtwi hai saka nwng lachiya da? Nini abai buini bo tong ble, nwng a comment tam khai tong, chwla sakani lwi, nini a lwi nini siya ble, prithibi o je chwla jotono tongo. Amtwi rok osikito abono unfinished work. Ha, abo hai wngkha Bangla khe jalamoyi kok rok, bisakto kok rok, bisri kok rok twiwi dopha o tatugri. Ang nai sobsomoi somaj sanskar to hamjakma bai joini mano. Tini jodi no Tipra Motha rok BJP khainai rok no buya tokya nok swbaiya homok khaiya hwnkhe khe kaham nwng lama phunuk khai jotono twrwk twrwk hani wngkha ba hwnwi okra hwnwi guardian thakhe bo. Je bupha sowa nwngwi latha twi mang riphir tongnai bini nogo sabo habwi na. Tei bo si kharnai, o khoroksa tei phai tamo hwnkhe, "Ani babu se riphir tongnai, hai bangkha bo porjonto ma kharnai ble." Sowa nwngwi kobor chini tongkha, tei kaisa kaham, o buphayung phai tong porjonto bwthang kharmano bo se ma khai. Omo hai se obosta wng tongkha. Hwnkhe aboni bagwi nwng sai tongkha, Delhi no karwi le nwng jeswk phano khlai di, North Eastern Front ni kokma sawi nang paina naio, jodi jora kom khai ba. North Eastern Front khaka, ang to saka aro pala kok bwrwi kai rikha, Kokborok bai sao. Aro bera bo kwrwi kho, nukhung bo kwrwi kho, kunu songja songna ganti nok bo kwrwi kho, sab bo kwrwi. Tamni o kok saka khnai narwkdi. Tini aro o je kono party kwtal khaikha, o party ni naharmung twi se ghosona khai ble. Tini asta bolong phuru ghosona kha khaijak kha. Ang jonogono tak sadharon takhuk bukhukno swngo. Tamni uda o se Harijan Debbarma silent thaka, bui ano onek phone khaikha. O borok osusto wngkha, ang observe khai tongo. Ang November talsa pura ang kha kap kha, ang bisa thami son suri kha. Chaya buksa khlai, 18 ghonta chaya nwngya khlai, daily 18 ghonta khlai. 30 days complete khaikha. Ang tak tam khainani, ang dophani bagwi ang thwi se meng tongo. Aboni pore ang uansukha na, je kwrak sokto ang uansukha, ani seng bugyan tongkha khai, ha chuwak ni nok thasini sai miya, holong hai no chehara, ha chuwak o seng hurkha khai, bwla bwla pak thanai. Ang bo jaga o amo hai pathor kaham tong, ani tabuk dano ma hulchinai. Nai nai mani khai, ekmatro Congress bo aro bo ha chuwak, aro bo hai kasui kwbwi bwlap bwlap. Abo kami chang bura o buphang simi hom hom sakom tonglaikha, ha ha congressman he hinwi tonglaijakha chini Tiprasa bo, rinai sai tongkha. Tamo rinai? 125 amendment. Are baba, abo bo Rajnath Singh 2017 o anthani botino bo bill Rajya Sabha twi saka tamo kha jotono tong ble. Abo Rajnath Singh swarashtra montri tongphuru twi sama se ble baksa Congress sokai Tripura state top leader sai tongkha. Hamare Congress mein aisa socha tha. Galat. झूठ के झूठ कहना, सच के सच कहना, यार मेरा मकसद है, मेरा काम है। Amo bagwi koi masana tong thokjak ta tong nwng tabuk nwng tabuk thokjak ta. Congress ni jamana o 2.5% chakri Tiprasa rok. Kubui no sang sai tong tabuk sao. CPM phaiwi Dosrat Deb roster point chalo khai rikha. Tiprasa rok tini Agartala Agartala nok phaiwi tabuk khe kutuk lai mankha. Roster point ta BJP se swbai kha swbai able. All India Committee tongo chini. Je kono kha chwla rok Delhi thangwi waisa beno tabuk Akhil Bharatiya Adivasi Vikas Parishad. Thangwi loge loge ni BJP ni MP tei kwbangma tongo chini aro. Thangwi waisa 10-15 jona MP, 17 jona MP waisa thangwi Narendra Modi je sao sab chini Adivasi ni khilaf mo ma wngwi tongkha mutwi kha mo kha khaina. Narendra Modi subject phaiyang able. Ei je Droupadi Murmu Rashtrapati mamani bumung babang swnamwi ex Mondol Sabhapati Sanjeev no thangwi swngwi de kubui danwi. Ekdom samai tani swngdi. 2011 o tini UPA sorkarni amol o ang se thangwi aro parliament ni canteen number hall 2 conference number jaga jugu saika swngwi nai de. Aphuru ang se sao, ang nai kha Songbidan ain pori kaham khe nai kha Rashtrapati list nai kha aro o ST da wngkha hinwi nai mani kaisa phe ST kwrwi kha ang sakha ta. Chini aro Phagon Singh Kolasi tongo, Jugalal Raj tongo, Kariamon kwbangma tongo abo BJP Congress joto tongo party aro, Telangana ni party puri joto tongo. A somoyo ang saka, ang kaisa naikha je आज़ादी का इतना साल गुजर गया, लेकिन SC, minority, महिला, कोई भी ब्राह्मण कई बार राष्ट्र बन सकी, लेकिन अभी भी आदिवासी मतलब जनजाति का अभी भी कोई भी राष्ट्रपति प्रतिनिधि नहीं बनाया गया, इसलिए हम मिलके इसको दरखास्त कर सके क्या hinwi ang aphuru prostab tiso. Swnwi naimano Phagon Singh Kolasi tabuk MP Congress ni, age da sari ka BJP ni, Madhya Pradesh ni. Ano borok bwsa hamjak, ano 2016 ni simi bo ano BJP hapdi samani. Hindi ang tao sano, tabuk chini Jishnu Karta, phone khaidi da apni bung tono kendro hinwi. Kaisa Tilwar title, ang thang Kathkut tongo, ex minister, bo ano so, हम आपको नहीं सुनेंगे, BJP ba nwng Supreme Court ni oro fast track Agartala o special bench swnamwi tai parliament o bo omo hai khe no chini obo hai khe je expert bai khlai parliament o debate khlaina bagwi jekono parliament o jekono wngkha khlai man bwle public phano bason ri mano tini America wngkha phai twi tong ba. Thangwi London ni wngkha rogo, Lord House rogo kwrwi tongya deba. Eka ama hai rok kaham khe khlai mankha khe ang kha khao chini lama tongo. Phiya ba nwng tabuk oro Tiprasa ni thansa 15 lokho, nwng tabuk jesa phano koni kok 15 lokho silai pati di. India government ni kaisa India ni ain tongo, rashtra songo bo ain tongo. Kaisa rashtra ni bising internal, tei kaisa rashtra khanangwi maya. Bino ni human right violation. Jekono phunuk kha abo proof ri maya ni document bo kwrwi, abo nwng kok se saya hisi miya. Phiya bo nwng omo hai khe yapri saka hwnkhe nini je somosya jwngjal nangmani swkak mano. Hwnkhe ano ang o niji sao BJP hapkhai joto no wngkha, ang khai tamo kha ba ao. Jehetu chini Modi ji saka ebong bini samung kami kami rok twi rok tong, current rok tong kha, josa khlai kha. Hwnkhe abo je rang rohorma je samani chini borok rok kaham kaham no man tong, kaisa ang tabuk kunu platform kwrwi khe nai miya ble, ang tabuk DM o thangkha, who are you, swngdi kha khoi DM o koni kok. Hwnkhe I am just civilian one, mwtwi saka lawyer saka, tabo case to, kintu abo to dam je ble, ang tabuk saka I am BJP representative of mwtwi mwtwi, state ba district ni pha saka koni kokta. A somoi no ono rokom lauma BJP led government, हम तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, nini IAS officer pho ma wngnai ble. Hwnkhe aboni bagwi no thabolong rutuktwi rutuktwi rangchak pha mamung tongo. Chokre se chibuk da mano abobo satokai no yapri ma sanai. Kagwi no tawa se Harigovind Debbarma ni je aswk sama rok no powiya. Phiya ba tabuk khe khlainani jora. Ang bo mor bangte bangte bang tong ble. Ha? Tei bwswk khai mana hadi tei 20 bosor. A pore khai busuk bwsa latha chungwi se latha ri phegena nangnai kha, a somoyo bisna tongwi, "Oh, agi situ tei ang ta khlaijak," hinna mwnwi maliya ble. Abo ang chesta khlaitung. Chaitok tongo, khai thanai. BJP khai ang ta BJP member. Ang joto borokno hamjago. Agi bo sao BJP ni se ang kok se deba tini media bo swnai di. Joto borok bagwi no. Even ang sao je Bangladeshi omok somok ma, amo hai korkos, amo hai mane ostraibyo basa rok ta khlai di. Abo rok khna toya kok no kok rai khai. Chwng abo sabo Bangladesh sodesi abo Bharat Sarkar Songbidan se nainai. Nwng bektigoto akros khe tamba. Nwng marjak agreement chukile borok bai da khaibe. Ha? Amtwi rok communal rok bai wngya. Communal consideration is the tamno khe collapse wngwi thanai, orthat English tamno khe dongso wngnai. Agai Bangla khe tamo সংবিধান পথে গেলে সমাধান রাস্তা আছে, হ্যাঁ, প্রশাসনের পথে গেলে আপনার প্রাপ্য জবাব, আপনার প্রাপ্য অধিকার পাওয়ার রাস্তা রয়েছে, আপনি চলুন। আপনারা সবাই সিপিএম, কংগ্রেস তো আছে, আপনারা সবাই এখন বিজেপিতে সামিল হন। আপনাদের মতামতে আমি অনুরোধ করুন, আপনারা এনডিসি থেকে শুরু করে সমস্ত কিছু ইয়ে করে আমরা এখন সবাই মোদিজি আপনার থাকছে, আমরা আর মথা টথা না আপনার কাছে অর্পণ করছি, কিন্তু আমাদের কিছু শর্ত মূলে আমাদেরকে সুযোগ দেন। এইভাবে khlai thangkha hwnkhe ang saka Tiprasa lama tongo. Harigovind Debbarma no norok sisik phano avoid khlaithani. Norok ta uansukdi ostro je borok gwnang, Tikatola khiklai tongwi besi din. Morisa chaya sini no holong kwrak mankha tabuk ang hulchinai. Holong kwrak tamo pithibini holong kwrak, India ni holong kwrak BJP. Baksa baksa Congress sarkar phaikhe somadhan. Maya ang abo ongkho khai naikha. Aro o je tukra tukra gen he muri samana abo nang onek research khai naikha. Ang khe research khaio. 5 din ang abo twi bini nang abo nainai ma kubun ta. Nwng tabuk 99 jona Congress ni MP bai Pradhan Mantri sakha. Bo bai khe somadhan khai manai. Samajwadi Party no tham. Yang ro thamongnai, na nini ayang Maharashtra ni aborok thamongnai, na Mamata jini thamongnai, samo thamongnai sadi. 33 34 ta group. Hingke BJP tabuk je Lok Sabha ni pore jekhan tabuk aro success. Hingke nwng bo chuk, are Congress samo Tripura bo wngkha ble. 93 rogo tamo wngkha, chwng sai mano 88 o sabse wngkha. Aphuru Santosh Mohan Deb khe Santras Mohan Deb wnglaikha ble. किसका ज़माना में हुआ? दुनिया में अपना को जो गलत किया, जो भी किया, आपको सुधरना चाहिए। लेकिन मत कहो, हम कुछ नहीं किया, अभी जो बीजेपी कर रहा है, इसको बोलो, ऐसा कहना भी ठीक ठाक नहीं है, क्योंकि बीजेपी के अब कितना साल हुआ, बीजेपी के और कम से कम 7 साल जो आपको मौका दिया, इंडियन को हम आग्रह करूंगा, कम से कम आधे 30 साल तक, 30 साल तक इंडियन को हम आग्रह करूंगा, हर नागरिक को, वो 30 साल तो आप शासन के लिए थोड़ा मौका दीजिए ना, तो मालूम हो जाएगा ना, क्योंकि जो वचन दिया, आप तो बड़ा वचन नहीं हो, 1 साल में क्या करेगा? अरे, एक आदमी जन्म का बाद 18 साल लगता है, तो आपका 11 साल में सब होगा। तो अपना के लिए क्या कर रहा है? दुनिया के लिए, समाज के लिए तो कर रहा है ना, इसलिए हम सही सत्ता में रह के सत्ता का जो बात यही हम आपको मालूम देना चाहूँगा, चाहता हूँ, क्योंकि हम आज बीजेपी में रुपया मिला, कोई कुछ ऑफर मिला, ऐसे नहीं। हम अपना खुद खुशी से देखा है, हम इंसान को, समाज को थोड़ा सेवा करना का दिल है, इसीलिए सेवा का रास्ता ढूंढ रहा था, अभी मिला है, अभी कोशिश करूंगा, मौका मिलेगा तो करूंगा, इसीलिए मौका दिया गया है। तो हमको जो भी संगठन के माध्यम में जो काम के लिए बुलाएगा, बोलेगा, निर्देश करेगा, हम मान के चलूंगा। इसीलिए बहुत बहुत धन्यवाद। Ang Tiprasa khulumjago, norok sak bai sak, sakno hamjak twi buino hamjak di, o kokno swrwng sidi. Aswk lai kok saka, ang to sairika, lama sairika tini. Ang tini oro BJP wngkha ni, ang oro tini boro jaga chaya saka, norok ano sadi. Even norok bisingo kebo jodi expert tongkha phaidi ano sairwano. Ang tam saka ba solid. Tipra Motha norok chukhe phaidi. Tini norok CPM khainai MLA jotomani phaisidi norok. Phaiwi sasidi chwngtai chini je tamo tamo somadan tong kwrwi chwng abo lawfully trace out khlaiwi thangwi chwng jotono BJP wngthang bai sidi. Ang pore tamo ri. Hingke nwng merger agreement chukti khe offer khe rikha, kintu offer khaima golot wngkha bo. Thura murani bohut wngkha, abono ang tak sal naiye. Abono bai khe wngkha ba. Obo ki phatani phainai rok khlai ba khlaiya. Nini ani sanma chaya, nini ADC sanma se chaya. Abe tamo hongma ko ang abono bekha din rikha, ta abo sana kokya. ADC sana nangya aphuru. Nini borok. Aphuru Tripura purnango rajyo singya kho. Aphuru 30 si tongmani. Aswk khamplai. Aboni bagwino chwng ereng ereng kabai ta walai di. Tong kwcham tongna muchung khe buino tong kwcham tong di. Chwng iko jemon jokhon Agartala ro tungphala khai twlangkha potre bo saka. Ang saimano Agartala ang simiya na jara kubui da khanai nai di. Manwi payan thangkhe chwngno onno kongkha twi khai subo bepar khai khai sari. Mechanic sangbo onno khai kibo. Khokbani jaga nono aphuru khe sai tonai nile nai. Aida sari. Hingke abo hai khaya o chwng tong kwchang sak kwchang bayap chari baino. Kaisa beram kotor haptaka ba twrwk twrwk mano therapy ri phano cancer bo hamle. Hingke twrwk twrwk khe ma ang konai. Aswkno jotono hambai khulumkha. Ang komo.